¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis?
¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis?
Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué?
¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comentó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis?
¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis?
Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué? ¿Me mentisteis? ¿Cómo pudisteis? Mamá comenzó a llorar. ¿Qué?
Me